imong lawas, imong gitugyan sa krus, tungod og alang namo, diha sa imong pagkabanhaw, ingin nga tinapay, Amen. lagway sa mistiko nimong lawas, Amen. bisan daghan mi, Amen. pandunaray usa ka tinapay, Amen. salamat usab sa kupa, Amen. iman sa imong dugo, Amen. sa imong giula sa krus, Amen. alang sa among katugsanan, Amen. alang sa paghinlok kanamo, Amen. o kini nga kupa Ginoo, Amen. mahimo ng kupa sa panalangin, Amen. among ambitan karon, kami sa among pagkaon o pag-inom niini, Amen. amo ang imantala ang imong kamatayon, amo kang gihandom hangtod sa imong pagbalik. Amen. Oh Lord Jesus. Amen. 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 Amen.